Pini 7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Tekelangjun along free patta distributions program padopon. KAAC mate Team Karbi Anglong along kejapon Doctor Tuliram Ronghang aning kehang-e mate kedukdet methang Karbi akhei aphan longle patta kejoi pen pipon nangji pu porthimi akemang pu athepi ponsi kedukdet Karbi arat atum aphan akejoi pen patta piponlo. Lasonsi Tekelangjun keparlo Bhin Teron arong Model Village asai hem along ta free patta distributions program padopon. Rong arat atum pen kaningjepon lake KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aning kemepik ajoksi kedukdet arat atum longle patta akejoi kelong ke ning arongpiklo pusi rong arat atum pen ningjepon. Lapen labangso amei along kachetongdun lake Phuloni Revenue Circle Office along klembangphu Rustom Tisso chetongdun lapen Satikandra akehai Longki Teron lapen Tekelangjun PS ameiphu Ajoy Tokbi lapen penang an atum pen cherap chetodunsi bang 72 abangphu abangphi aphan akejoi pen longle patta keron ponlong mesen pen patta keron amei pachunpon. Dokmoka pen Rensing Geleng lapen Jirsong Tokbi, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju. Michael Sangma. Intren Model ক্লাবত, ভিলেজত আজি আমি বহুত আনন্দ লাগিছোঁ, ফূৰ্তি লাগিছোঁ। কাৰণ আমি পাট্টা, আমাক CEM ছাৰে পাট্টা ইছ্যু, ফ্ৰী পাট্টা ইছ্যু কৰাৰ কাৰণে আমি বহুত চবে ফূৰ্তি লাগিছে। Thank you so much. Ladak Tekelangjun Shakti Kendra ana angkang pen dak ladak Bhin Teron arong, Rongjangphong Bhin Teron arong Model Village asai hem along pini pasta PS Shakti Kendra pen keparlo laso pini heri patta keron amei padopon lo lapen laso amei along nelitum la pasta PS keparlo angkang arong kedo-an ta la heri lo, patta abang eron pon-iklo. Lasi nelitum ronpon pachetang-ik-etlo, lasi nelitum rong aso rat hoi pen ta nelitum mane CEM sir aphan choro lo je laso la BJP asorkar kevang pen patta kejoi kelongdun puke ining arongpiklo, ining sampiklo, ansose laso BJP asorkar Tuliram Ronghang sir pahai ver lonang, lasi nelitum rat hoi pen ke mane kurvangthu sir aphan. Di pini dak patta free distribution pu nelitum laso program padopon along aphrangsi neli choropon nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapente nelitum Korkanthi homosti along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker sir Raju Tisso alanglitum aphan kechoro. Lalo nelitum rong aso ho phusar phisar adin pen sitame la longle apatta kejoi pen kelong puke pini la non kirulingbom asorkar, BJP asorkar alanglitum nangkerap pen pini nelitum rong aso wan ning karong pen pini patta kejoi kelong pu ning arong chipi wan ning kangsam mane ning karong thu-ong lapu-an lo je amekkri si kejang lason angdengsi pini nangmanlo. Lasi choro parpiklo alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, ansose alangli keklem kedam along pusitame ansose keklem me kedam me dam me an aphan alangliphan sitame nelitum dak Tekelangjun Shakti Kendra angkang keparlo ahin pen alangliphan kurvangthu pi pajirdun-iklo. Ke ini ke 90 nos lasonsi chetheklong sitame dolang nelitum non pas soita ne amoi son kelongle dolang sitame alangli mondol la circle mondol abang asap o mane suhi longlelang pusi pu sitame alangli nelitum aphan Next, non nini nithom aphrang pusitame alangli nelitum aphan nangchipo pusi nelitum aphan lamchak nangpikanglo. Lasi alangli pini alang dak mat tame alangli nangchetongdun. Lasi alangliphan ta chorolo. Nelitum la Sarkol amondol keparlo la Rustom sir aphan sitame kurvangthulo, alangli sitame lapu-an asai nangkeklempi apot alangliphan tame choro parpiklo. Pini Longsirkep ne Sokti Kendro keparlo do la Korkanthi homosti along. Lasi Longsirkep asokti ke Kendro angkang along pusitame pini laso arni pachetonsi pini la Longsirkep along sitame la patta kejoi abangke pini si ron ponlo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.